Rydym am glywed eich barn chi ar ddeddfau newydd I Gymru, fydd yn cefnogi'r diogeliadau am ddiffyn rhyddid newydd, neu'r LPS. Bydd yr LPS yn diogelu hawliau pobl sydd heb y galluedd meddyliol I gytuno i'w gofal, eu cymorth neu eu triniaeth. Yr unig ffordd o'u cadw nhw'n ddiogel yw I gyfyngu ar eu rhyddid. Mae monitro ac adrodd ar yr LPS yn bwysig. Bydd yn helpu I sicrhau bod byrddau iechyd ac awdurdodau lleol yn diogelu hawliau pobl. Nad oes rhyddid neb yn cael ei gyfyngu heb yr awdurdodiad cywir. Mae'r unig reswm dros gyfyngu ar rhyddid rhywun yw i'w gadw'n ddiogel. Mae'r unig gyfyngiadau ar rhyddid rhywun yw cyfyngiadau a nodwyd yn yr awdurdodiad o dan yr LPS. Mae'r rheoliadau newydd yn dweud mae Arolygiaeth Gofal Cymru, Arolygiaeth Gofal Iechyd Cymru ac Estyn ddylai fod y sefydliadau sy'n monitro ac yn adrodd ar yr LPS yng Nghymru. Bydd byrddau iechyd ac awdurdodau lleol yn awdurdodi, adolygu a rheoli'r defnydd o'r LPS. Mae'r rheoliadau newydd yn dweud bod rhaid iddynt roi'r gwybodaeth i'r cyrff monitro yma am eu defnydd o'r LPS. Mae'r rheoliadau newydd yn dweud y gall y tri chorff monitro fynd I unrhyw fan ble mae'r LPS wedi cael ei defnyddio I awdurdodi'r gofal, y cymorth neu'r driniaeth sydd wedi golygu bod rhyddid rhywun wedi ei gyfyngu. Os yw hyn yng nghartref rhywun, yna mae'n rhaid iddynt ofyn am ganiatad yn gyntaf. Mae Llywodraeth Cymru am glywed eich barn chi am y rheoliadau LPS a'r cynlluniau ar gyfer monitro ac adrodd arnynt.